Bones, collacios, y bien llegaos un programa más a La Caxa de Pandora. Tamos aquí otra selmana más nel bar Ñor, aquí en Xixón. Y nada, tamos aquí los tres pa falar d'otru tema. ¿En Xixón o en Xixún? No, en Xixón. Porque Xixón y Xixún paez lo mismo, pero no. Pero nun lo ye. Porque Xixún ye la urre, ¿eh? Bueno, que tamos aquí pa falar d'un nuevu tema. Venga, oh, agarra la caxa, facé algo. Ah, la caxa. Hala, venga. Escueyes tú, Jorge. Vale, muy bien. Dai pa allá. A ver. A ver, uy, que no. A ver. Redios, esta ye llarga. El fútbol y los deportes baxaron en popularidá nos últimos... A ver, lee curioso. El fútbol y los deportes baxaron en popularidá nos caberos años. ¿Cuál ye el nuevu opio del pueblu? Ok, vale. Un, dos, tres, entamamos. ¿Ye verdá? Un chavalín que se descojona. ¡Hasta luego! ¿Quiere salir? Bueno, continuamos. Ye verdá que los deportes como los de tola vida baxaron. Y yo creo que ye muncho, sí, muncho por los eSports, que se llamen, los deportes estos de los xuegos del ordenador. Yo no tengo ni idea, ¿eh? Yo tampoco. Pero de tiro, sobre todo. Es que hay mundiales que está pasando aquí. A mí hazme muchísima gracia, porque yo no lo veo, pero en mi entorno, todo lo que sea digital a mí confúndeme mucho. Todo esto de los móviles, no, pero los rollos estos de les Bitcoin, criptomonedas, NFT, ¿qué es? No, no, ni idea, ni idea. Pero yo, mi entorno... Pero hay verdaderos negocios en los... Claro que sí, yo, NFTs da miedo. Sí, sí, yo conozco gente que invierte, solo que ahora bajó mucho, no sé qué, bueno, que no lo entiendo yo tampoco muy bien, la verdad. Pero bueno, lo de los deportes. Hay unos campeonatos, pero es que a mí hazme muchísima gracia, porque ves, LOL ye League of Legends, eso sí, ¿no? Sí, bueno, que ye de cosas así fantásticas. Y hay otro que ye World of Warcraft. Eso, pero coméntenlo como si, es que te lo prometo, como si fuese un partido de fútbol. A mí hace una gracia que me muero. Y están pegándose tiros, muñecos de mentira, en el ordenador. Home, y que a mí parece también todos estos streamers que ye otro mundo que no entiendo. Yo que claro, a mí Twitch, Twitch. Pero la cosa es que triunfen, ¿eh? La cosa es que triunfen y... Bueno, yo el otro día estuve viendo, no ye por hacer publicidad a otras plataformas y otros programas que no sean Play Presta. Pero, por ejemplo, Levi, este chaval, tuvo el otro día haciendo un programa de cocina mal, muy simpático. Es que Ibai es simpático, ¿eh? A mí cáeme bien en general. Entonces yo creo que todas estas cosas, plataformas de streaming y tal, ye lo que está quitando muchas visualizaciones a los deportes y al fútbol y a todas esas cosas tradicionales. Aparte de... Hay otra cosa que quería yo decir y ya no me acuerdo. Es que fales tanto que ya olvidaste. Ya, bueno, pues faláis vos, seguir vosotros. Callo la boca. Bueno, venga, venga, venga. Yo la verdad que no lo entiendo. Ya, yo, pa mí, ver fútbol o ver cualquier deporte abúrreme bastante. Ver a mí abúrreme mucho. Pues yo estuve enganchadísima a los Juegos Olímpicos. Bueno, ye que eso... Ay, pero eso, eso ye otra porque lo ves tomando el vermú y presta. Levantarte a las 10 de la mañana y ver los 50 kilómetros marcha, ye otro rollo. Champion. Bueno, ya. Pero ye que ye verdá que la xente de la xeneración de los nuesos pas yeren d'otra manera, ¿eh? Porque mi papá, si nun ve el fútbol, ve el ciclismo, si nun ve el ciclismo, ve el tenis, y yo... Bueno, el ciclismo vese pa echar la siesta, pa echar un... A ver, calla la boca, ¿cómo dices eso? Él velo y presta y por la vida. No, no, la Vuelta y el Tour ye lo mejor, que después tenemos haters. ¿Estás diciéndome en serio que hai xente que nun ve el ciclismo si nun ye pa echar un pigazu? Igual. Díselo en los comentarios. Yo conozco gente que sí, ¿eh? Sí. Sí, sí, te lo prometo. Sí, que a mí, la verdad, fascíname el vestirse de astronauta pa salir con un plátano ahí metido por la Nacional. Ay, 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 ay. Vais odiarme mucho, pero ye, yo no lo entiendo. A ver, yo... A mí, yo respétolo. Pero no lo entiendo. Menos cuando voy detrás en coche y no lo puedo adelantar. Ahí no lo respeto tanto. Ye muy importante. Ya nos estamos yendo del tema, ¿eh? Estamos yéndonos del tema. Pero sí. Sí que... La segunda parte de la pregunta. ¿Cuál ye l'opiu del pueblu? El ciclismo. Que no, home. Ahora, l'opiu del pueblu ye... TikTok. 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 TikTok ye una fiebre. TikTok ye malísimo, porque tú méteste... Y empieces, y empieces, y otro, y otro. Yo tengo que gestionármelo. No, sí, yo también. A partir de la media hora apago el móvil. Ye como la caverna de Platón. Yo cuando doime cuenta, a lo mejor métome un poco, en plan, estoy estudiando y digo: "Bueno, voi ver TikTok 5 minutos y asina descanso". Los 5 minutos son los primeros. Es que, pero ye que después empieza un vídeo y otro vídeo y otro vídeo. Y lo peor ye que engáncheste a vídeos rarísimos. Sí, sí. Porque a mí sálme ahora en suxeríos una moza mexicana que fai coses con el yoyo, con el yoyo. Y a mí, oye, fascina, ¿eh? Hores, hai unos. Hores la podría tar viendo con el yoyo. Ai, voi confesavos una cosa, voi confesavos una cosa, porque a mí solo me salen de reventar granos o cosas así. Vídeos d'un paisano limpiando. Un paisano limpiando. Yo traduzco. Limpiando les caces de les vaques. Ah, les caces, sí, o sea, les caces de les vaques, ¿cómo se llama? Si son les Sí, eso, les caces. Les pezuñes. Uf, es que ye espectacular. Y yo no puedo parar. Y seré rural, lo soy, pero, uf, soy muy... Ai, a mí uno de los caballos. El de los caballos, a mí también. Que da pa chupar sal. Sí. Sí, sí. ¿Le puedo dar sal a mi caballo? Debes darle sal a tu caballo. Lo que son los algoritmos, ¿eh? Sí. Y luego el vídeo. Agua, cerveza, Coca-Cola. Ai, venga, que ya estamos hablando como si no hubiese cámara y que parece que no lo hay porque somos buenísimos, pero sí ta ahí. Nosotros salimos recomendaos. No. Estaba mirando la cámara. ¿Salimos recomendaos? Bueno, vamos dejar aquí. Creo que agora lo que entretiene al pueblo ye, uno, TikTok, dos, los streamers. Los streamers. Ye verdad. Asina que, na, dexáimos en comentarios qué veis agora vosotros si nun estáis viendo el fútbol. Y si queréis que creemos un canal de TikTok. Y bailamos muy bien, además, nosotros. Bueno, sí, de puta madre. Vémonos aquí la semana que entra. Taibe'u. Taibe'u. Hostia, es que los vídeos de les caces de les vaques. Hombre, yo ya rajé de los ciclistas, ya quedaste a gusto.